İstanbul Beykent Üniversitesi orman yangınlarının önlenmesi ve etkilerinin azaltılmasına yönelik farkındalığı artırmak amacıyla 3 ay süren bir online eğitim programı düzenledi. Türkiye'nin dört bir yanından 14 farklı üniversiteden akademisyenin uzmanlık alanlarında ders verdiği bu program katılımcılara da kapsamlı bir bilgi birikimi sundu. Eğitimi başarıyla tamamlayan kursiyerler sertifikalarını alarak çevre koruma ve yangınla mücadele alanında önemli bir adım attı. Orman yangınlarına karşı direncin artırılması sertifika töreninde bir araya gelen akademisyenler, Türkiye'deki orman yangınlarına ve sonrasındaki restorasyon eksikliklerine dikkat çekti. Bu eğitimde orman yangınlarının önlenmesi için farklı disiplinlerden farklı hocalar dersler anlattık. Benim dersim yerel ekolojik bilgi üzerineydi. Yani ormanlarla birlikte yaşayan, ormanların içinde yaşayan, onlara komşu yaşayan köylüler, yerliler gibi gruplarla ilgili bilgiler verdim. Ben özellikle insan kaynaklı orman yangınlarının nasıl önlenebileceğine dair yerel ekolojik bilginin önemi üzerine konuştum. Örneğin bir sigara izmaritini hiç düşünmeden atabiliyoruz ya da bir şişeyi. Bunların hiçbirini yapmamamız gerekiyor ve hepimizin evlerden kaynaklanan, kendi davranışlarımızdan kaynaklanan, turistik faaliyetlerimizden kaynaklanan orman yangınlarıyla ilgili bilgi ve bilinç sahibi olmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi ülkemizin yaklaşık 1/3 ormanlarla kaplı. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de orman yangınları çok ciddi bir ulusal felaket ve sürekli süren, devam eden bir felaket. Beykent Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi olarak düzenlediğimiz sertifika programları ormanlar, orman yangınları, önlemler, ne gibi özelliklere dikkat edilmesi gerekir? Bu konuda 3 aylık bir eğitim programı düzenledik. Program 18 saat sürdü, 18 ders yapıldı. 14 üniversiteden multidisipliner bir ekip tarafından yürütüldü. Hem sosyal bilimciler hem doğa bilimcileri, orman mühendisleri ve çok dinamik bir kitleye ulaşabildiğimizi düşünüyoruz. Bu bakımdan çok mutluyuz. Bugün de sertifika programı sonunda teste katılıp sınavda başarılı olanların sertifika töreni var. Ayrıca teste katılsın katılmasın dersleri izleyerek katılım göstermiş olanlarla hep bir arada olacağız. Çok mutluyuz bu şekilde.